Jæja, Jóhann, 1-1 í dag, eru konur í pensildina, hvernig tilfinningin? Tilfinningin góð, það verið skemmtilega kannski að vinna leikinn, en það hafðist í lokinn og markmiðið var alltaf að fara upp, þannig að það bara flott. Nú mikið búið að tala mig í fjölmiðlum, að vera að tala að þú sért eitt besti leikmaður deildarinnar, var þetta svona einhver umfjöllun sem þú varst að búast við fyrir tímabil? Nei, ég raunin að pæla ekki dýði, sko, þannig að ég reyni bara að mæta öllin og gera mitt besta, ég svo sem ekkert að pæla í það sem að skeðar að segja, sko. Pepsi, framöndan, ertu búin að vera að pæla að taka þetta næst tímabil með Fjölni, ertu farin að leita út eða hvernig er staðan þar? Bara Fjölni eins og staðan núna, getur vel verið að eitthvað gerist, ég bara Fjölni eins og staðan núna, spennti fyrir því bara næsta ári.